מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"א עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, פשט ירד וטבל. ס'איז ענדליך אנגעקומען דעם גרויסן טאג, ס'איז געווארן לעכטיג אינדרויסן, מען קען אנהייבן צו מאכן עבודת הקודש. די ערשטע זאך וואס דער כהן גדול דארף טון, א טבילה, ער דארף זיך גיין טובל'ן. איז זאגט די משנה ער גייט אין מקווה, פשט ער נעמט אראפ זיין וואכנדיגע קליידער, ירד ער גייט אראפ וטבל און טובל'ט זיך. איז פון אינדרויסן שטייט מען, מען הענגט אויף א ליילעך, זאל זיין א מחיצה צווישן אים מיטן עולם. איז עלה קומט ארויס, ונסתפג, און ער טריקענט זיך אפ. איז דא אזעלכע וואס זאגן, די אפטריקענען איז פשוט טעכניש, ער איז דאך געווען נאס, ער איז געווען דא אין מקווה, דארף זיך גיין אפטריקענען. אנדערע זאגן ניין, איך האב דא מורא פון א חציצה, קען זיין אין די וואסער איז געווען עפעס, דאס איז געקלעבט אויף אים, קען זיין סתם אביסל וואסער וועט גיין אויף אים, און דאס וועט בלייבן אויף אים ווען ער גייט אנטון די שמונה בגדים, עט זיין א חציצה. פארדעם ונסתפג, איז נישט סתם, okay איך גיי מיך אפטריקענען. ניין, די נסתפג איז א חלק פון די עבודה, מאכן זיכער גארנישט קלעבט אויף דיך, דו ביסט אינגאנצן ריין, ווען דו גייסט דא אנטון די שמונה בגדים, איז נישט דא קיין שום חציצה. יעצט הביאו לו בגדי זהב, מען ברענגט אים די גאלדענע קליידער די שמונה בגדים, ולבש, און ער טוט עס אן, און ער קומט יעצט ארויס פונעם מקווה, ער קומט אן, אנגעטון מיט די שמונה בגדים, ער איז גרייט צו מאכן א עבודה. אבער זאגט די משנה נאך איין זאך, וקידש ידיו ורגליו, מען גייט צו צום כיור, מען נעמט ארויס וואסער פון דארטן, און ער גייט יעצט האבן קידוש ידיים ורגליים. אזוי ווי יעדן טאג די ערשטע עבודה איז צו גיין מאכן דעם קרבן תמיד, איז די זעלבע זאך דא אויך יום כיפור, די ערשטע זאך, מען גייט דא מאכן א קרבן תמיד, איז הביאו לו את התמיד, מען ברענגט אים דעם קרבן תמיד, קורצו, איז וויבאלד די גאנצע עבודה פון יום כיפור, אלעס דארף זיין געמאכט דורכן כהן גדול, איז נישט דא דא קיין צייט, ער מוז זיך צויאגן דא, איז פאר דעם קורצו, ער גייט זיך צויאגן, ער גייט נישט מאכן קיין גאנצע שחיטה, ער גייט נאר אדורכשניידן דעם קנה מיטן ושט, ווייל אין א סעקונדע ארום דארף ער גיין דא מקבל זיין דעם בלוט, ער וועט זיין busy דא מיטן שחיטה, ער וועט נישט קענען מקבל זיין דעם בלוט, פאר דעם קורצו, ער מאכט א קורצע שחיטה, ער מאכט עס אסאך ווייניגער נאר דורכן קנה מיטן ושט, ומורק אחר שחיטה על ידו, און א צווייטער ענדיגט עס פאר אים. בשעת מעשה, קיבל את הדם, קומט ער און ער גייט אויפכאפן דאס בלוט וואס קומט ארויס. וזרקו, און יעצט גייט ער צו צום מזבח, און ער גייט עס שפריצן דארטן. זאגט די משנה ווייטער, נכנס להקטיר קטורת של שחר. איז בעצם דא פעלט נאך איין זאך. נארמאל די מנורה ווען מ'האט געגאנגען אויסרייניגן די מנורה איז געווען צוויי שלבים דערצו, ס'איז געווען ערשט די פינף לעכט וואס דאס האט מען אויסגערייניגט, שפעטער האט מען געמאכט דעם קטורת, און שפעטער האט מען צוגעענדיגט די מנורה מיט די צוויי לעכט. און די משנה גייט יעצט אריבער צום קטורת און זאגט די משנה, נאכדעם וואס מען האט אויסגערייניגט די פינף לעכט, נכנס להקטיר קטורת של שחר, ער גייט אריין אין היכל און ער גייט דא ברענגען דעם קטורת של שחר, ווי מיר ווייסן, די קטורת איז געווען צוויי, איינמאל אינדערפרי און איינמאל נאכמיטאג. איז יעצט נאכדעם וואס מען האט שוין געשפריצט דעם קרבן תמיד, נאכדעם וואס מען האט שוין גערייניגט די פינף לעכט פונעם מנורה, נכנס להקטיר קטורת של שחר. און די נעקסטע זאך איז, ולהיטיב את הנרות, גייט אויסרייניגן די צוויי נרות וואס איז איבערגעבליבן, גייט ער יעצט אויסרייניגן. נאכדעם גייט ער צוריק ארויס, יעצט אין די meantime ווען ער איז busy דא מיטן קטורת, ער איז busy צו אויסרייניגן די מנורה, איז אחיו הכהנים, זיי נעמען דעם קרבן תמיד, מען צעשניידט עס, ס'דא הפשט, ס'דא ניתוח, מען דארף עס זאלצן, און זיי לייגן עס אראפ שיין אויפן כבש פונעם מזבח. קומט ער יעצט, ולהקריב את הראש ואת האיברים, קומט ער, און פון אינמיטן כבש ארויף אויבן ארויפצולייגן, קומט דער כהן גדול, ער איז מקריב די ראש מיט די איברים. והחביתין, נאך א זאך וואס מען האט מקריב געווען א חלק פונעם קרבן תמיד, איז געווען די מנחת חביתין, וואס דאס איז בעצם געווען א מנחה פונעם כהן גדול יעדן טאג, א חלק האט מען געברענגט אינדערפרי א חלק נאכמיטאג. איז ווייטער נארמאל, מוז דאס נישט בעצם דעם כהן גדול אליינס מקריב זיין, אבער אזוי ווי מ'האט שוין געשמועסט יום כיפור מוז דאך אלעס זיין דורכן כהן גדול, ברענגט ער יעצט אויך די חביתין, ואת היין, און א חלק פון דעם קרבן תמיד איז געווען א רביעית ההין יין, ווייטער, נעמט דער כהן גדול, ער גייט ארויף אויפן מזבח, און ער גייט דערויף לייגן דעם יין. זאגט די משנה יעצט קטורת של שחר, וואס איז פונקטליך די צייט פונעם קטורת של שחר? זאגט די משנה, היתה קריבה בין דם לאיברים, נאכדעם וואס מען האט שוין געשפריצט דאס בלוט פונעם קרבן תמיד של שחר, פאר מען האט מקריב געווען די איברים, דארטן האט אריין, דארטן פאסט אריין, דארטן האט מען געמאכט דעם קטורת של בין הערביים, די קטורת פון נאכמיטאג, דאס איז געווען בין האיברים לנסכים. נאכדעם וואס מען האט שוין ארויפגעלייגט די איברים אויפן פייער אויף, פאר וואס מען האט ארויפגעלייגט די נסכים, דאס די סולת מיטן יין פונעם קרבן תמיד של בין הערביים, אין צווישן צייט, דעמאלס האט מען געמאכט דעם קטורת. און די משנה גייט יעצט צוריק צו די טבילה וואס מען גערעדט אינגאנצן אנהייב, זאגט די משנה, אם היה כהן גדול זקן או איסטניס. ווי מיר ווייסן, די וואסער פון די מקווה איז אריינגעקומען פון א קוואל וואסער. ס'איז געקומען פון א פלאץ וואס איז געווען דרויסן, ס'איז אריינגעפלאסן דארט אין די מקווה אריין. ס'איז געווען קאלטע וואסער. זאגט די משנה אם היה כהן גדול זקן או איסטניס, אויב די כהן גדול איז געווען א עלטערע איד, אדער איסטניס איז געווען א מפונק, ער האט נישט געקענט פארנעמען די קאלטע וואסער, וואס טו איך מיט אים? זאגט ער אזוי, מחמין לו חמין, פאר יום כיפור האט מען אויפגעהייצט, איז דא א, אדער זאגט מען הייסע וואסער האט מען אויפגעהייצט, אדער אזעלכע metal rods האט מען אויפגעהייצט, ומטילין לתוך הצונן, און מען לייגט עס אריין דא אין די קאלטע וואסער, כדי שתפיג צינתן, כדי די קעלט זאל אוועקגיין, זאל זיין באקוועמער פארן כהן גדול זאל זיך קענען טובל'ן דארטן. זאגט די גמרא, אמרוה רבנן קמיה דרב פפא, קומען רבנן פאר רב פפא און זיי זאגן, הא דלא כרב מאיר. זאלסטו וויסן אונזערע משנה וואס מען האט יעצט געלערנט, דלא כרב מאיר, דאס קען נישט קלאפן ווי רב מאיר. איז פון וועלכע רב מאיר רעדט מען דא? לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. די גמרא דף לד עמוד ב' גייט ברענגען א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי מאיר. דער כהן וואס גייט זיך איבערטון בגדי כהונה, ער טוישט פון איין סעט בגדי כהונה אריבער צו די אנדערע סעט בגדי כהונה. יעצט, זאגט רבנן, זאלסטו וויסן, פארן זיך אויסטון דארפסטו מאכן קידוש ידיים ורגליים. נאכן זיך אנטון, זאלסטו וויסן דארף מען האבן קידוש ידיים ורגליים. וואס הייסט רבנן האבן געהאלטן, סיי אויסטוהן, דאס דארף האבן קידוש ידיים ורגליים, סיי אנטוהן, דאס דארף האבן קידוש ידיים ורגליים. קומט רבי מאיר, און רבי מאיר זאגט ניין, איך בין נישט מסכים דערצו. אויסטוהן, דאס דארף נישט האבן קיין קידוש ידיים ורגליים, דארפסט גארנישט טוהן. אנטוהן, דאס דארף האבן. און עס דארף האבן צוויי. איינס פארדעם, און איינס נאכדעם. צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים דארפסטו האבן. אנטוהן, דא דארף איך האבן צוויי, אויסטוהן דאס דארף גארנישט האבן. און פאר דעם זאגט זאגן זיי אזוי. אמרוה רבנן קמיה דרב פפא, הא דלא כרב מאיר, אונזערע משנה לכאורה דאס קלאפט נישט ווי ר' מאיר. פארוואס? דאי ר' מאיר, ווילסטו זאגן אז אונזערע משנה גייט אויך לפי ר' מאיר, כיוון דאמר תרי קידושי אלבושי עביד להו, וויבאלד ר' מאיר זאגט דאך אז די אנטוהן דאס פארלאנגט צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, איינמאל פאר דו האסט דיך אנגעטוהן און איינמאל נאכדעם וואס דו האסט דיך אנגעטוהן, אויב אזוי לכאורה הכא נמי ליעביד תרי קידושי אלבושי. אונזערע משנה זאגט איינמאל קידוש ידיים ורגליים, האסט דיך אנגעטוהן, ולבש וקידש ידיו ורגליו, פארן זיך אנטוהן איז גארנישט דא. אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, לפי ר' מאיר וואלט איך דאך געדארפט האבן צוויי קידוש ידיים ורגליים, וואס הייסט אזוי? בשלמא לפי רבנן, וואס זיי האלטן, פארן אויסטון דארף איך האבן איינמאל קידוש ידיים ורגליים, פארן אנטון דארף איך האבן נאכמאל קידוש ידיים ורגליים, פארשטיי איך אונזער משנה זייער גוט. פארוואס ווייל וואס האט ער דא אויסגעטון? מען רעדט דאך פון די ערשטע טבילה פונעם טאג. וואס האט ער אויסגעטון? סך הכל בגדי חול. איז אז איך טוה אויס בגדי חול, האלטן רבנן דאס פארלאנגט נישט קיין קידוש ידיים ורגליים. פארדעם, וואס פארלאנגט יא קידוש ידיים ורגליים? דאס איז נאר ווען איך טוה אן די פרישע בגדי כהונה. פארדעם זאגט אונזער משנה, אויסטוהן, דאס איז גארנישט, טוה עס אויס סתם אזוי, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. שפעטער נאכן אנטוהן, דעמאלס דארפסטו האבן קידוש ידיים ורגליים. אבער לפי ר' מאיר, וואס ר' מאיר זאגט דעם אנטוהן דאס פארלאנגט צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, איז ער גייט דאך דא אנטוהן בגדי כהונה, לכאורה פארן אנטוהן וואלט ער געדארפט האבן קידוש ידיים ורגליים, און דערנאך וואלט ער געדארפט האבן נאכאמאל. אבער פארוואס זאגט אונזערע משנה למעשה איינמאל קידוש ידיים ורגליים? פארדעם זאגן זיי פאר רב פפא, זאלסטו וויסן, מתניתין דלא כר' מאיר, אונזערע משנה לכאורה קען נישט פאסן ווי ר' מאיר. אמר להו רב פפא זאגט רב פפא ניין. בין לרבנן בין לרב מאיר חדא אפשיטא דבגדי קודש וחדא אלבושי. ענק מאכן א טעות. דו האסט פאלש פארשטאנען ר' מאיר. דו האסט געמיינט ר' מאיר זאגט פשיטא דאס דארף גארנישט האבן אויסטוהן, דאס דארף נישט האבן קידוש ידיים ורגליים, אנטוהן דארף האבן צוויי. זאגט רב פפא דו מאכסט א טעות. ר' מאיר איז אויכעט מסכים מען דארף האבן צוויי. פשיטא פארלאנגט איינס, אנטוהן פארלאנגט איינס. אויסטוהן פארלאנגט און אנטוהן. יעדער איינער פארלאנגט פאר זיך א קידוש ידיים ורגליים, אזוי ווי רבנן האבן געהאלטן. נאר ר' מאיר'ס מחלוקת מיט רבנן איז, ווען דארף איך האבן די קידוש ידיים ורגליים? רבנן האבן געהאלטן, ערשט קומט קידוש ידיים ורגליים און שפעטער זיך אויסטוהן. מה שאין כן ר' מאיר זאגט ניין, ערשט טו דיך אויס און נאכדעם וועסטו האבן קידוש ידיים ורגליים. אבער ביידע האלטן אז ס'איז דא צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, איינס באלאנגט צו די סעט פון אויסטוהן, איינס באלאנגט צו די סעט פון זיך צוריק אנטוהן. און פאר דעם שטימט אונזערע משנה ווייטער זייער גוט לפי ר' מאיר. פארוואס? ווייל אונזערע משנה די אויסטוהן. איז כולי עלמא מודה מען דארף נישט האבן קידוש ידיים ורגליים, ווייל דו האסט נישט אויסגעטון קיין בגדי קודש, האסט סך הכל אויסגעטון בגדי חול. פאר דעם זאגט די משנה, ווען דו גייסט דיך אנטון, איינמאל דו האסט דיך אנגעטון דעמאלטס דארפסטו האבן א קידוש ידיים ורגליים. און רב פפא איז מסביר, והכא בהא קמיפלגי. די מחלוקת דא צווישן זיי איז אינטערעסאנטע מחלוקת. אינעם פסוק שטייט ופשט ורחץ ולבש. צוויי פסוקים איינס לעבן דעם צווייטן. די תורה הייבט אן צו רעדן פון ופשט, ווי ס'שטייט דארטן ופשט את בגדי הבד. שפעטער שטייט ווייטער ורחץ זאל האבן קידוש ידיים ורגליים, און שפעטער גלייך דערנאך קומט ולבש. דאס הייסט די סדר איז ופשט, ורחץ, און ולבש. יעצט די ורחץ דא איז כולי עלמא מודה אז מען רעדט דא פון קידוש ידיים ורגליים. אויך וואס כולי עלמא מודה איז אז די ורחץ קומט נאכן לבש, דאס הייסט נאכדעם וואס דו האסט דיך אנגעטון די פרישע קליידער, דעמאלס דארפסטו מאכן קידוש ידיים ורגליים. נאך א זאך וואס יעדער איינער איז מסכים, איז הגם ס'שטייט נאר איינמאל רחץ, גייט איינמאל רחץ כאילו ס'וואלט געשטאנען צוויי מאל, איינמאל פאר ופשט, און איינמאל גייט עס פאר ולבש. דאס הייסט אונז האבן דא אפאר facts וואס דאס איז כולי עלמא מודה. יעדער איינער איז מודה די ווארט ורחץ לייג איך כאילו ס'וואלט געשטאנען דאפלט. איך געב איינס פאר ופשט און איך געב איינס פאר ולבש. דאס איז כולי עלמא מודה. כולי עלמא איז מודה די ווארט ורחץ מיינט קידוש ידיים ורגליים, און כולי עלמא מודה אז ערשט נאכן זיך אנטוהן דעמאלס דארפסטו האבן קידוש ידיים ורגליים. די מחלוקת איז דא נאר די ורחץ וואס באלאנגט צו ופשט ווען מען טוט זיך אויס, ווען דארף איך דאס מאכן? און אויף דעם איז רב פפא מסביר אזוי. ר' מאיר סבר מקיש פשיטה ללבישה. ר' מאיר טענה'ט, איך גלייך צו דעם פשיטה דעם אויסטוהן צו דעם אנטוהן. און איך זאג דיר אזוי, מה לבישה, אזוי ווי ווען דו טוסט דיך אן, לובש ואחר כך מקדש, אז דו טוסט דיך ערשט אן און דערנאך גייסטו האבן קידוש ידיים ורגליים, אף פשיטה פושט ואחר כך מקדש, אזוי אויך ביים אויסטוהן, מאך עס דערנאך. דאס הייסט ער לייגט די עיקר emphasis אויפן דערנאך, די ואחר כך. אזוי ווי נאכן אנטוהן גייסטו מאכן קידוש ידיים ורגליים, אזוי אויך נאכן נאכן אויסטוהן עסטו מאכן קידוש ידיים ורגליים. מה שאין כן ורבנן סברי זיי זאגן ניין, מקיש פשיטה ללבישה, איך בין מסכים, מען שטעלט צו די אויסטוהן צו דעם אנטוהן, אבער איך לערן עס אביסל אנדערש, מה לבישה כשלובש מקדש, אזוי ווי ביים אנטוהן מאכסטו די ערשטע קידוש ידיים ורגליים נאכדעם וואס איך בין שוין אנגעטוהן, איך מאך עס מיט קליידער, אף פשיטה כשלובש מקדש, אזוי אויך ביים אויסטוהן, די קידוש ידיים ורגליים מוז נאך זיין געמאכט ווערן מיט קליידער. דאס הייסט איך לייג די emphasis אויף האבן די קליידער, אזוי ביים אנטוהן מאכסט עס ווען דו האסט די קליידער, אזוי אויך ביים אויסטוהן מאך עס ווען דו האסט נאך די קליידער. און פאר דעם איז רב פפא מסכים, און פאר דעם איז רב פפא מסביר, זאלסטו וויסן, מתניתין גייט זייער גוט לפי ר' מאיר, ס'קלאפט זייער גוט, ווייל סיי לפי ר' מאיר, סיי לפי רבנן, די אויסטון האט א קידוש ידיים ורגליים, און די אנטון האט א קידוש ידיים ורגליים. אונזערע משנה וואס פארלאנגט נאר איינמאל קידוש ידיים ורגליים, ווייל מ'רעדט דאך דא פון די ערשטע טבילה, דאס הייסט אריינגייענדיג אין מקווה, אויסטון טוט אויס פריוואטע קליידער, בגדי חול, דאס פארלאנגט נישט קיין קידוש ידיים ורגליים, וואס פארלאנגט יא דעם אנטון, איז פיין, דאס זאגט טאקע די משנה, נאכדעם וואס דו האסט אנגעטון די בגדי הכהונה, דעמאלס גיי מאכן קידוש ידיים ורגליים. איז אמרי ליה רבנן לרב פפא, זאגן ניין, מי מצית אמרת הכי? קען מען דאס טאקע זאגן אזוי? קען מען טאקע אזוי מסביר זיין שיטת ר' מאיר, אז ס'דא א פשיטה, דאס פארלאנגט קידוש ידיים ורגליים, אנטוהן פעלט נאכאמאל אויס א קידוש ידיים ורגליים, און די משנה זאגט מיר טאקע נאר איינמאל קידוש ידיים ורגליים, קען דאס דען אלעס טאקע זיין? והתניא, קוק איך האב א ברייתא, די ברייתא רעדט דא אויך פון די ערשטע טבילה, און די ברייתא זאגט אונז זייער קלאר, פרסו סדין של בוץ, מען האט אויפגעהאנגען א סדין של בוץ, יעצט וואס איז געווען די סדר דארט, מען האט עס אויפגעהאנגען בינו לבין העם, פשט, ער טוט זיך אויס, וירד ער גייט אראפ, וטבל און טובל'ט זיך, עלה קומט צוריק ארויף, והסתפג און ער טריקענט זיך, הביאו לו בגדי זהב, מען ברענגט אים די בגדי זהב, ולבש, און ער טוט זיך אן די פרישע קליידער, וקידש ידיו ורגליו, די ערשטע מאל, קידוש ידיים ורגליים, ביז יעצט איז גארנישט געווען. יעצט האט זיך אנגעטון פרישע קליידער, יעצט קומט קידוש ידיים ורגליים. דאס קלאפט זייער גוט לפי רבנן. ר' מאיר אומר, קומט ר' מאיר אליינס דא אין דער ברייתא, און זאגט ר' מאיר די ערשטע טבילה דו ווייסט ווי ס'זעט אויס? נישט אזוי ווי דו האסט יעצט געזאגט, אנדערשט. פשט, ער נעמט אראפ די קליידער, וקידש ידיו ורגליו. ער גייט זיך מאכן קידוש ידיים ורגליים. וירד וטבל עלה ונסתפג הביאו לו בגדי זהב ולבש וקידש ידיו ורגליו, און נאכאמאל קידוש ידיים ורגליים. האב איך דא קלאר שיטת ר' מאיר, ר' מאיר זאגט, די ערשטע טבילה פונעם טאג, איך נעם אראפ מיינע וואכענדיגע קליידער, נאך אלץ איז דא צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, איינמאל נאכדעם וואס איך האב אויסגעטון, און איינמאל נאכדעם וואס איך האב אנגעטון. איז זעה איך דאך קלאר פון דא, שיטת ר' מאיר איז געווען נישט אזוי ווי חכמים, נאר ר' מאיר האט געהאלטן, אויסטון, דאס דארף נישט האבן קיין קידוש ידיים ורגליים. און פאר דעם טאקע די אויסטון דא איז גארנישט, מען רעדט פון בגדי חול, ס'נישט אינטערעסאנט. און בעצם גייט נישט אן וואס דו טוסט אויס, ווייל פשיטא דארף גארנישט האבן. אבער ר' מאיר זאגט דאך יא מען דארף האבן צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, ווייל ער האט געהאלטן, די לבישה דארף האבן איינס פארדעם און איינס דערנאך. און אויב אזוי זעה איך דאך קלאר פון דא ר' מאיר האט געהאלטן אז מען דארף האבן צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים. אבער אין אונזערע משנה שטייט דאך מען דארף נאר האבן איין מאל קידוש ידיים ורגליים. און פאר דעם טענה'ן רבנן צו רב פפא, דהא דלא כר' מאיר. אונזערע משנה לכאורה קען נישט גיין לפי ר' מאיר. איך זעה דא קלאר אין די ברייתא ר' מאיר געהאלטן מען דארף האבן צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, און למעשה ביי אונז אין די משנה שטייט איין מאל קידוש ידיים ורגליים. אמר להו זאגט ער צו זיי, אי תניא תניא, וואס זאל איך טון? איך האב דא א קלארע ברייתא ר' מאיר זאגט מען דארף האבן צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, קען איך זיך נישט גיין קריגן דערמיט, וואס זאל איך טון? אז ס'שטייט קלאר שטייט קלאר. זאגט רב פפא בעצם מיין פשט איז א גאר א גוטע פשט, די לימוד העט שטימען, ס'קלאפט אלעס, ביידע האלטן מ'דארף האבן איינס פאר'ן אויסטון, איינס פאר'ן אנטון, דאס וואלט געווען זייער שיינע פשט. אז דו ברענגסט מיר דא א קלארע ברייתא אז רב פפא קלאר ער אליין זאגט מ'דארף האבן די ערשטע טבילה, די ערשטע מאל ווען ער טוט זיך אן בגדי כהונה, דארף איך האבן צוויי מאל דארף איך האבן צוויי מאל קידוש ידיים ורגליים, מוז דאך קלאר זיין לכאורה אזוי האט ער געהאלטן אז די לבישה פארלאנגט איינס פארדעם און איינס דערנאך, וואס זאל איך טון אי תניא תניא, אויב אזוי מיין פשט איז טאקע נישט קיין גוטן פשט. ענדיגט די גמרא צו, בשלמא לר' מאיר, היינו דמשכחת לה עשרה. יעצט לפי ר' מאיר פארשטיי איך זייער גוט פארוואס דא צען טבילות, פארוואס פארוואס דא צען מאל קידוש ידיים ורגליים ווי אונזערע משנה זאגט. ווייל מיר ווייסן דאך דא פינף טבילות, אויב אזוי קומט דאך אויס אז יעדעס מאל פארן פרישן אנטוהן פרישע קליידער דארף איך האבן איינמאל פארדעם איינמאל נאכדעם, קום איך אן טאקע צו צען. אלא רבנן, נאר לפי רבנן, תשע הוה, לפי רבנן, אז די ערשטע טבילה די גאנץ אינדערפרי ווען ער טוט אויס די בגדי הקודש, דאס פארלאנגט נישט קיין קידוש ידיים ורגליים, לכאורה קומט מען דאך נאר אן צו ניין. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמרי לך רבנן, קידושא בתרא, כי פשיט בגדי הקודש ולבש בגדי חול, עביד ליה התם. מיר האלטן דאך פאר'ן אויסטוהן איז דאך אויך דא קידוש ידיים ורגליים, און ביסט גערעכט טאקע אינדערפרי ווען איך טוה מיך אויס די בגדי חול, דעמאלטס איז נישט דא קיין קידוש ידיים ורגליים, אבער סוף סוף טאג ווען ער ענדיגט די עבודה און ער גייט צוריק ארויס פון בית המקדש, ער גייט אנטוהן די בגדי חול, איז פאר'ן אויסטוהן דארף ער דאך נאכאמאל האבן קידוש ידיים ורגליים. איז זיינס די צענטע מאל, עביד ליה התם מאכט ער דעמאלטס, איז קום איך אן, טאקע אויך אן צו צען, שטימט עס טאקע זייער גוט מיט די משנה, חמש טבילות איז געווען, און צען מאל איז געווען קידוש ידיים ורגליים.